Yeah. Get mo. Bilis na! Ah. Chikis, parang tanga naman to. Dirty yan, anak. Amoy mo, amoy. Get mo, dali. Si Ate Chelsea yun. Amoy mo na, amoy. Sarap! Ano ba yan? Ayun pa. Ayun. Nako, ayun pa. Ayan, amoy mo yan, amoy. Amoy yung shoes. Amoy mo yung shoes ni Daddy, bilis. Amoy mo, amoy. Ay, sinuot Daddy. Amoy. Ah. Amoy mo nga, amoy. Ay, ayaw na. Nasusuka na. Punas sa bibig. Diri!